Abre el alma al susurro del viento y deja que el paisaje hable por la voz del poeta. Antonio Machado nos guía por caminos de polvo y cielo, donde la encina se alza silenciosa y el Duero fluye como un verso antiguo. En este segundo encuentro, escucharás 8 poemas que laten con la tierra, que piensan y sueñan bajo la luz de Castilla. Orillas del Duero y caminos serán solo 2 de los senderos por los que viajaremos. Si estas palabras tocan tu espíritu, suscríbete al canal y camina con nosotros por la poesía que nunca muere. Comenzamos. Orillas del Duero, Antonio Machado. Primavera soriana, primavera, humilde como el sueño de un bendito, de un pobre caminante que durmiera de cansancio en un páramo infinito. Campillo amarillento, como tosco sayal de campesina, pradera de velludo polvoriento, donde pace la escuálida merina, aquellos diminutos pegujales de tierra dura y fría, donde apuntan centenos y trigales, que el pan moreno nos darán un día, y otra vez roca y roca, pedregales, desnudos y pelados serrijones, la tierra de las águilas caudales, malezas y jarales, hierbas monteses, zarzas y cambrones. Oh tierra ingrata y fuerte, tierra mía, Castilla tus decrépitas ciudades, la agria melancolía que puebla tus sombrías soledades. Castilla varonil, adusta tierra, Castilla del desdén contra la suerte, Castilla del dolor y de la guerra, tierra inmortal, Castilla de la muerte. Era una tarde cuando el campo huía del sol y en el asombro del planeta, como un globo morado aparecía la hermosa luna amada del poeta. En el cárdeno cielo violeta, alguna clara estrella fulguraba. El aire ensombrecido oreaba mis sienes y acercaba el murmullo del agua hasta mi oído. Entre cerros de plomo y de ceniza, manchados de roídos encinares, y entre calvas roquedas de caliza, iban a destir los 8 tajamares del puente el padre río, que surca de Castilla el yermo frío. Oh Duero, tu agua corre, y correrá mientras las nieves blancas de enero el sol de mayo haga fluir por hoces y barrancas, mientras tengan la sierra su turbante de nieve y de tormenta, y brille el olifante del sol tras de la nube cenicienta. Y el viejo romancero fue el sueño de un juglar junto a tu orilla. ¿Acaso como tú y por siempre, Duero, irá corriendo hacia la mar Castilla? Las encinas, Antonio Machado. A los señores de Masriera, en recuerdo de una expedición al Pardo, encinares castellanos, en laderas y altozanos, serrijones y colinas, llenos de oscura maleza, encinas, pardas encinas, humildad y fortaleza. Mientras que llenándoos va el hacha de Calvijares, nadie cantaros sabrá, encinares. El roble es la guerra, el roble dice el valor y el coraje, rabia inmoble en su torcido ramaje, y es más rudo que la encina, más nervudo, más altivo y más señor. El alto roble parece que recalca y ennudece su robustez como atleta que erguido afinca en el suelo. El pino es el mar y el cielo, y la montaña, el planeta. La palmera es el desierto, el sol y la lejanía, la sed, una fuente fría soñada en el campo yerto. Las hayas son la leyenda. Alguien en las viejas hayas leyó una historia horrenda de crímenes y batallas. ¿Quién ha visto sin temblar un hayedo en un pinar? Los chopos son la ribera, liras de la primavera, cerca del agua que fluye, pasa y huye, viva o lenta,
que se emboca turbulenta o en remanso se dilata. En su eterno escalofrío copian del agua del río las vivas ondas de plata. De los parques, las olmedas son las buenas arboledas que nos han visto jugar, cuando eran nuestros cabellos rubios y con nieve en ellos nos han de ver meditar. Tiene el manzano el olor de su poma, el eucalipto el aroma de sus hojas, de su flor, el naranjo la fragancia, y es del huerto la elegancia, el ciprés oscuro y yerto. ¿Qué tienes tú, negra encina campesina, con tus ramas sin color, en el campo sin verdor, con tu tronco ceniciento, sin esbeltez ni altiveza, con tu vigor sin tormento, y tu humildad que es firmeza? En tu copa ancha y redonda nada brilla, ni tu verde oscura fronda, ni tu flor verde amarilla. Nada es lindo ni arrogante en tu porte, ni guerrero, nada fiero, que aderece tu talante. Brotas derecha o torcida, con esa humildad que cede solo a la ley de la vida, que es vivir como se puede. El campo mismo se hizo árbol en ti, parda encina, ya bajo el sol que calcina, ya contra el hielo invernizo, el bochorno y la borrasca, el agosto y el enero, los copos de la nevasca, los hilos del aguacero, siempre firme, siempre igual, impasible, casta y buena. Oh tú, robusta y serena, eterna encina rural, de los negros encinares, de la raya aragonesa y las crestas militares, de la tierra pamplonesa. Encinas de Extremadura, de Castilla que hizo a España, encinas de la llanura, del cerro y de la montaña, encinas del alto llano, que el joven Duero rodea, y del Tajo que serpea por el suelo toledano. Encinas de junto al mar, en Santander encinar, que pones tu nota arisca como un castellano ceño en Córdoba la morisca, y tú encinar madrileño, bajo Guadarrama frío, tan hermoso, tan sombrío, con tu adustez castellana, corrigiendo la vanidad y el atuendo, y la etiquez cortesana. Ya sé encinas campesinas que os pintaron con lebreles, elegantes y corceles, los más egregios pinceles, y os cantaron los poetas, augustales, que os asordan escopetas de cazadores reales, mas sois el campo y el lar, y la sombra tutelar de los buenos aldeanos que visten parda estameña, y que cortan vuestra leña con sus manos. Caminos. Antonio Machado. ¿Eres tú, Guadarrama, viejo amigo, la sierra gris y blanca, la sierra de mis tardes madrileñas que yo veía en el azul pintada? Por tus barrancos hondos y por tus cumbres agrias, 1000 Guadarramas y 1000 soles vienen, cabalgando conmigo a tus entrañas. Camino de Balsaín, 1911. En abril las aguas 1000. Antonio Machado. Son de abril las aguas 1000. Sopla el viento achubascado, y entre nublado y nublado hay trozos de cielo añil. Agua y sol, el iris brilla, en una nube lejana zigzaguea una centella amarilla. La lluvia da en la ventana, y el cristal repiquetea. A través de la neblina que forma la lluvia fina, se divisa un prado verde, y un encinar se esfumina, y una sierra gris se pierde. Los hilos del aguacero sesgan las nacientes frondas y agitan las turbias ondas en el remanso del Duero. Lloviendo está en los habares y en las pardas sementeras. Hay sol en los encinares, charcos por las carreteras. Lluvia y sol. Ya se oscurece, el campo ya se ilumina.
Allí un cerro desparece, allá surge una colina. Ya son claros, ya sombríos, los dispersos caseríos, los lejanos torreones. Hacia la sierra plomiza van rodando en telotones, nubes de guata y ceniza. Un loco. Antonio Machado. Es una tarde mustia y desabrida, de un otoño sin frutos en la tierra, estéril y raída, donde la sombra de un centauro yerra. Por un camino en la árida llanura, entre álamos marchitos, a solas con su sombra y su locura, va el loco, hablando a gritos. Lejos se ven sombríos estepares, colinas con malezas y cambrones, y ruinas de viejos encinares coronando los agrios serrijones. El loco vocífera, a solas con su sombra y su quimera. Es horrible y grotesca su figura, flaco, sucio, maltrecho y mal rapado. Ojos de calentura iluminan su rostro demacrado. Huye de la ciudad, pobres maldades, misérrimas virtudes y quehaceres, de chulos aburridos y ruindades, de ociosos mercaderes. Por los campos de Dios el loco avanza, tras la tierra esquelética y sequiza, rojo de rumbre y pardo de ceniza, hay un sueño de lirio en lontananza. Huye de la ciudad. El tedio urbano, carne triste y espíritu villano. No fue por una trágica amargura, esta alma errante desgajada y rota, purga un pecado ajeno, la cordura, la terrible cordura del idiota. Fantasía iconográfica, Antonio Machado. La calva prematura brilla sobre la frente amplia y severa. Bajo la piel de pálida tersura se trasluce la fina calavera. Mentón agudo y pómulos marcados por trazos de un punzón adamantino, y de insólita púrpura manchados los labios que soñara un florentino. Mientras la boca sonreír parece, los ojos perspicaces que un ceño pensativo empequeñece, miran y ven profundos y tenaces. Tiene sobre la mesa un libro viejo, donde posa la mano distraída. Al fondo de la cuadra en el espejo, una tarde dorada está dormida. Montañas de violeta y grasientos breñales. La tierra que ama el santo y el poeta, los buitres y las ádilas caudales. Del abierto balcón al blanco muro va una franja de sol anaranjada que inflama el aire en el ambiente oscuro, que envuelve la armadura arrinconada. Un criminal. El acusado es pálido y lampiño. Arde en sus ojos una fosca lumbre que repugna a su máscara de niño y ademán de piadosa mansedumbre. Conserva del oscuro seminario el talante modesto y la costumbre de mirar a la tierra o al breviario. Devoto de María, madre de pecadores, por Burgos bachiller en teología, presto a tomar las órdenes menores. Fue su crimen atroz. Hartóse un día de los textos profanos y divinos, sintió pesar del tiempo que perdía, enderezando hipérbatons latinos. Enamoróse de una hermosa niña, subiósele el amor a la cabeza, como el zumo dorado de la viña, y despertó su natural fiereza. En sus sable sueños vio a sus padres, labradores, de mediano caudal, iluminados, del hogar por los rojos resplandores, los campesinos rostros atezados. Quiso heredar, oh guindos y nogales, del huerto familiar verde y sombrío, y doradas espigas candeales que colmarán las trojes del estío, y se acordó del hacha que pendía en el muro, luciente y afilada, el hacha fuerte que la leña hacía de la rama de roble cercenada. Un criminal.
El acusado es pálido y lampiño. Arde en sus ojos una fosca lumbre que repugna a su máscara de niño y ademán de piadosa mansedumbre. Conserva del oscuro seminario el talante modesto y la costumbre de mirar a la tierra o al breviario. Devoto de María, madre de pecadores, por Burgos bachiller en teología, presto a tomar las órdenes menores. Fue su crimen atroz. Hartóse un día de los textos profanos y divinos, sintió pesar del tiempo que perdía, enderezando hiperbatons latinos, enamoróse de una hermosa niña, subiósele el amor a la cabeza, como el zumo dorado de la viña, y despertó su natural fiereza. En sueños vio a sus padres, labradores, de mediano caudal, iluminados, del hogar por los rojos resplandores, los campesinos rostros atezados, quiso heredar, oh guindos y nogales, del huerto familiar verde y sombrío, y doradas espigas candeales, que colmarán las trojes del estío, y se acordó del hacha que pendía en el muro, luciente y afilada, el hacha fuerte que la leña hacía de la rama de roble cercenada. Frente al reo los jueces en sus viejos sopones enlutados y una hilera de oscuros entrecejos y de plebeyos rostros, los jurados, el abogado defensor enfática perora, golpeando el pupitre con la mano, emborrona papel un escribano, mientras oye el fiscal indiferente el alegato enfático y sonoro, y repasa los autos judiciales o entre sus dedos de las gafas de oro acaricia los límpidos cristales. Dice un ujier, va sin remedio al palo. El joven cuervo la clemencia espera. Un pueblo carne de horca, la severa justicia aguarda que castiga al malo. Amanecer de otoño. Antonio Machado. A Julio Romero de Torres, una larga carretera, entre grises peñascales y alguna humilde pradera, donde pacen negros toros. Zarzas, malezas, jarales, está la tierra mojada por las gotas del rocío y la alameda dorada hacia la curva del río. Tras los montes de Dioleta, quebrado el primer albor, a la espalda la escopeta, entre sus galgos agudos, caminando un cazador. Gracias por acompañarme una vez más en este viaje por los versos de Antonio Machado. Cada poema es un susurro del alma, una mirada profunda al paisaje y al corazón humano. Y tú has estado ahí, escuchando, sintiendo, respirando junto a las palabras del poeta. Si esta experiencia ha tocado algo en ti, te invito a apoyar el canal con tu me gusta, compartir este vídeo con quienes aman la poesía y dejar un comentario. Tu voz también forma parte de este camino. Nos reencontramos muy pronto, en el siguiente capítulo de Tierras de Castilla, donde la palabra de Machado sigue caminando.